Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan nga Adele, Manipod, Ilocos Norte. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Nakarami na kiti basol apagbababawyak ititong palbiag ko. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Adele. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Nagrigat lakit din ti sasaaden nyo, Adele. Nagrigat ti biagyaw. Sakit kanayon nga agsakit ti anak yo. Wan nga rod nanang. Sakitin mat ngamin ni Flor. Kas ita, sigurado nga uutang manen ti bilyo iti ospital anak ko. Wan nga rod nanang. Barang ano makadiskitar ti asawak. Awan mat mabalin. Alangan mat abaybay an milatan ti anak mi. Ala, saan na balay? Makalungaw kayon tulat ta, anak ko. Nanang! Nakariingan ti apo ko. Apay ka di anak. Anya ti masapul mo. Ada ka di nasakit, ah? Awanan, nanang. Kayat kun ti agawid. Diyak kayatan ditoy. Injeksyonan daktumanan. Urayan tayo pa iti ibaga ti doktor, anak ko, wan. Lumabalin munton ti agawin. Kumusta ti anak ta? Bakit? Anya ti ko na ti doktor. Mabalin tayo kanon ti rumwar. Lulakit di mabayadan ti bill tayo. Nakadiskitar ka kadi ti pagbayad? Adda na utang ko, bakit? Nasaya at mat nga ron tap no makaruar tayon. Imbag lakit din, tanasaya at kanyak ni Mang Kanor. Ikarok tulaan kanon ti kwartaan na alakan kwa na. Agtrabaho akto kan kwa na. Alang harod lakay. Asikaswa kung ti bayadan ta dito'y ospital tap no makaruar tayon. Nanang, inaman titawan ko. Sa anak ka di nga agenrol, inton pa nag-eskwela. Agenroll ka, anak ko. Adda kwarta tayo, nanang. Adda igatang tayo iti kasapulak nga ag-eskwela. Wen, anak ko. Ikarigatan mi kanitatang mo. Thank you. Kaya't ko ngamin na talaga ti ag-eskwela, nanang. Wen, anak. Saan ka amadanagan? Tasumrag ka. Lakay, umadanin ti panagsasarag. Inaman ti tawon ni Flor. Kasapulan na sumrag iti pagadalan. Remedyo, bakit? May remedyo mat siguro. Saan mat adakal ti magastos na para iti usaran na asumrag? Hagbiro kaksamat tan iti trabaho, lakay. Tapno matulungan ka. Saanen? Ay wanam kit diti anak ta. Amumat asakitin. Bakit? Adda ko maibagakan ka. Anya day ta. Agab-abroad ni pari nato. Damdamagan na, no interesado akmat. Ado ka no a karpentero ti kasapulan da iti pagap-aplayan na. Kaslakayat ko mati agabroad, bakat? Sige alakay. Ang pangalaamay ti gastusam. Kaya't nga tadananang nga isaldapay laang ti taltalunan tayo adaga. Sa kaagtulangan, no makaurnunga ka. Ala, padasag to akas sa uninanang ken ni auntie. Alaangarod ka, anakan. Bareng addaga sa ti asawam. Ibagam ken kwa na. Tani kakakanor ti kasauna amang salday ti talon yaw. Wan auntie. Bareng addaga sa ti asawam. Kat makalungaw kayo matlaang itirigat. Maragsakan lakit di ti asawak, auntie. Aywan, ibagam iti asawam tamapan nakasauni kakakanor. No kayat na asaldaan ti dagayaw. Good news, bakat? Imanugot ni Mang Kanor asaldaan na titalon tayo. Ala, si kangarudan ti mapanitiayan ni nanang tada kayon ti agtungtong. Wan, bakat? Ay nakasapay la ko mata makabrod ka nga agpay sulakay. Kasanulaangan nga iti may salda adagata yung no saan ka maka-abroad. Agkararagta, bakat?
makigasang-gasa taka. Kumusta kan di talakay? Okay aklang dito'y bakat. Di nagpakadanagan. Da kayo iti anak ta, kumusta ang tan? Nasaya at kami matlakay. Kaasi ni Apo. Manipod pimanaw ka. Saan pa'y nagsaksak iti anak ta? Nasayat nga runo kasta. Dandanin makabulan ko dito eh. Katinton makasuldo ipawit kun to amin. Ununam ko mga uyornungan, tinaisalda atalon tayo. Idiritsok ton ka ni Nanang. Taysun ti mangurnong. Tapno saan ko ang magastos. Uray kisayam. Tapno at damat usaran nyo iti anak ta. Agyaman nakalakay. Agan-anad ka kanayon dita. Nanang, itad ko kada kayo to'y pau iti asawak, tada kayo pa'y laang ti mangidulin. Para iti pangsaka iti nakasalda at talon tayo dayta. Amangan nga may gastos ko. Nay, dakkel mo't daytoy agata, danak ko. O nanang, Adda ka di usaran nyo nga agina. kinasayak labasit. Tapno na dardaras ti pan nakaurnong tayo. Para iti pangsaka tayo iti taltalon. Katuan abalasang ko. Tapara kada kayon tumulaang nga agasawa dayjay adaga. Nanang, asino ayat ti kate-text yo? Ang mga numala daw ako na di eskwilaan. Nakadigos akon. Ngam saan kayo pa'y anakaluto? Ay, nitatang mo ti katitext ko anak ko. Awan ka di ti trabaho da? Ay, ikwa, day off na ngamin. Ibagayo ang madamdama kayon nga agsarita. Ngamin, mala daw akon. Ay, uwan anak ko. Sana bali, dandanin maluto to'y lutlutuan. Naitulod ko ni Flor iti pagadalan. Naglastugak paikit din iti anak ko. Imbagak ati ama na ti katitext ko. Ngam ni Marty ka chat ko. Kinunana kanyak, akayat nakano aka video call. Amo namat nga da asawak. Ngam, kayat naklata ka no. Agpada nga da ijabrod ti asawa mi. Tinasayaat. Awagak kon. Imbagak ngamin nga awagak no nawaya akon. Aday ta. Agri-ring ti cellphone na. Hello, Adele? Talaga nga manapintas ka. Saan lang nga iti ladawan? Ura iti video call. Uray si Kamat, Mar. Ad-adda na taer ka iti video call. Kaano ta ka di nga kita iti personal? Ha? Ay, kwa. Kita kaano nga dawayak. Sapay lang kumata makita kan iti personal. Iti kabitan na panawin. Saan ka ko mga ganat? Laglagi po nga da anak ko. Kat saan ko basta may bate. Awan ka diti mabalin mapangibat yan. Ninanang ngam, anya nga iti rason ko papanak. Di ibagam nga dating darang mga okasyon. Sige nga Rod. Padasik to nga ibati ka ni Nanang. Mabalin nyo na sa kaon, tinsaldayo at talon nyo, kaanakan. Wan nga Rod, auntie. Makaurnungak mat siguro itan. Ay kutun agurnong ka. Tanarigat mo, no awan maurnong mo. Amang ano biro kanto ti asawam no napnapan ang timpaw-pawin na. Sa anak mo tagastador, auntie. Kitain nyo, katapagbit ti pan nakaurnong ko, iti pang sa kami iti naisalda dagami. Ay wun Ta talaga nga inurnog mo ti amen nga intad ti asawam. Nasakan ni Nanang tinaisalda at halon tayo lakay. Nasaya at mat nga runo kasta pakat. Awanan ti pampanunutag. Rugyak matan ti agurnong para kada tayo lakay. Iti kasta, ada kwarta tayo inton agawid ka. Di mo unay tipidin ti para kada kayo, bakat.
Isungarod nga dak dito'y abroad. Tapno maipaayan kayo itinasaya at abiyag. Agyaman na kre, Numabalin ko ma. Jakton kayat nga agsubli ka. Kailiw ka unay lakay. Aganos ta, bagat. Basta, agurnungak. Itikas ta saan kanton nga agsubli pay. Jak ka ba na mayadayo ka kada kami lakay. Nagaduman ang tichat ni Mar. Talaga kayat nangagkita kami iti personal. Anya nga tano pagbigya ko. Total, awan mo ti asawak. Padasag ti agpakada ka ni Nanang. Ibatik pailaang kankwana ni Flor. Nanang, ada atendarak akasar. Ang mga numarabyanak to na sumangpet. Ibatik pailaang ka na kayo ni Flor ata awan kadwa na ijabalay. Ay katwa na anak ko. Agan-anad ka Wan Nanang. Flor, anak. Dito'y kapailaang Umay kasukunan apaman na makasangpetak. Uwan nanang, saan ka nga agbaybayag Uwan, kat agsingsingpat kamat dito'y Uwan nanang. Sige nga Rudan, mapanakon. Nanang, mapanakon. Sige anak ko. Di ka unay agpakarabi Agyaman na tayo manugot ka nga kita tamatlaang. Apay dito'y hotel tinagkitaan ta. Di ka nagkit-kit. Amok ka kayat mamatlaang. Makatawanan ti asawa medya abroad. Wan ang agbasol akon iti asawak. Masiguradom ka di? Ngawan ti aramid ti asawa mo medya abroad? Ay, nasingpat ti asawak, Mar. Amok asaan nakalukunday jay. Okat, no saan? Di saan? Saan ko man na ti asawam ti pagsaritaan ta? Kayat ko, ti may papan ka data. Rabiin, Mar. Palubusan na kuman nga agawin. Saan pa'y? Kayat ka pa'y amakadwa. Inton bigat kanton nga agawid. Ang Mar, urayan na kunti anak ko. Please, Adele. Pagustuhan na ko ma. Di na ko mapanawan. Diyak amo no kaano tantumanin nga kita. Sana bali. Itulog ka inton parbangon. Sige man laangan. Anya katangay ti bagak ka ni Nanang. Di ibagamlatan ngawan pagluganam nga agawid. Okay nga Rod. Basta, sapaan nak nga itulod Sa dinaw, tinagapwam. Di mat kunak kada kayo nga datin darak akasar. Awan nga minang ti pagluganak iswasa anak kaawid. Sa anak akayanak idikalman, Adel. Awagam man nga raw ti bagbagam anag kasarta kasao. Wano ipakitam kanyak tila dawan day ta nagkasar. Kuha na Anya, awan may pakitam. Adel, panunutem kuma. Ada di asawam nga grigrigat iti adayo. Makonsensya ka kumamad. Saan mo aluk-lukwan ti asawam? Nanang. Manipod ita, saan kan arumrumwar. No adda ka sa pulan yung agina, ibagam kanyak tasyak ti gumatang. Saan anatang kan ti ulom, taamangan no siyak pa'y ti agipulong iti asawam. Ay, Nanang, saan yung aramidan ti kasta? Diyak kaya ta sinanak ti asawak. Pues, saya atam nga rod ta aramid mo. Anyan tulangan ti kunaan ti asawam, numaamuan na asaan ka nagawid. Kasanaw no adagi pulong kan kwa na. Saan na maulit, Nanang? Saan ko nga ulitan? Rumbang lang. Ala, mapan ka agid da iti abay ti anak mo anak katurog. Ibagam anak katurogan idi simangpet ka. Tapno saan na amaamuan, aparbangunan asimangpet ka. Uwan, Nanang. Kasla ako nasuyatan na itinalamis adanom. Gapo kadagit imbagbaga ni Nanang. Kasano ngay ngagpay sunod dagi pulong iti asawak. Ay, diyak kayatan nga ulitan tinaramit ko. I-block kong tinumber ni Mar iti Facebook account. Nasa isa yata sukatakmatan ti Facebook account ko. Iti kasta, saan ako na makontak pa'y?
Jak lakit di kayat nga isinanak ti asawa. Ay na, agyaman akta nakasangpot ka si kakaradkad lakay. Kailiw kayo unayin iti anak ta. Lakay, adamat ta nawadwad nga urnong ko. Jak kayaton nga agsubli kay Jabrod. Anya? Kat anya nga ron ti aramidak dito no saan akon nga agsubli. Agtarakan ta iti dingwan. Mabalin mo't nga gisturak. Basta, saan kan nga agsubli lakay? Alang nga rod, noon niya ti kayat mo, iso ti masurot. Amumat, anapatag ka kanyak. Kat noon niya ti kayat mo, iso ti masurot. Diyos ko, nakasingsingpat kanyak ti asawak. Karkaro lang ang amakon konsensyaak. No kasta nga ipakpakita na tinapalalo a panagayat na kanyak. No mabalin lang ko mga isublik tinapalabas. Pulos asaan ko alukon ti asawak. Nagrigat gayam alabanan ti konsensya. Dahito'y sigurong ti dosak. Gapo iti madi nga inaramid ko. Tungpalbiyag ko nga ikaro dahito'y. Jakmat kayat nga ibaga iti asawak. Patsyak amaawanan ti panagayat na kanyak. No maamuan na ti basol nga inaramid ko. Aging gaita, kanayon ko latta ang mapampanunot ti inaramid ko iti asawak, Mr. Lonely. Amok ano aminak ti inaramid ko, agsakit lakit di tinakam na kanyak. Katjak ammo, no anya ti aramiden na. Tuy pagayam mo, Adele. Agyaman nakpagayam Adele, iti dayto apakasaritaam. Agkararag ka. Agkid daw ka iti pamakawan ti Diyos, kat dawatem ti panarabay na. Iti daytang aramidem, patsak amaksayan ti dagansen amarikriknam. Tao tayo lang amasulisog, awan perpekto, tinapatag, nagbabawyam tinaaramidam abasol, kat saan mon nga uliten. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod, ti pagama nagpailingad itinagan nga Adele, manipod probinsya ti Ilocos Norte. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyurnos kininsurat para iti radyo ni Mary Ann Nalika, kanitimat direksyon, Virgie Paclay. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Kan musical scoring, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami ting kapanang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.